Korealska jiaby mikasiky publication zegny any natao amin'ny point carré io mikasiky nesaka école de zegny anaratra hoe tsy valeran 4-4 aby eky mano bebe école nitokagna ty va de misy Ben Ali Djomami nandefa MP aty aminay mikasiky zay raha zay ka mba tiako mba zaraiko amsika jiaby satria zay fa vola taminazy fa hoe wabokanay zegny ny raha zegny nikoragnintsika eto. Oh izy bonjour izy azafady somary i réagi elo amin'ny pubinao ao io avako raha ny info omegna vahoaka mba aoka kaza ivoagna ny version satria olotsotra no nagnamboatra école io fa ny tany CCI no nanome. Merci izy de namaly mo zahay bonjour ino mo ny diso am raha nosatany ao io azafady ka ameza version nao marigny de oabokane ao fa tsy magnino aby de mba agnamezagna fompo any Ben Ali Djomami dia ataony vidéo mihitsy zegny ny koragnatsika araka zegny raha fanambarany anao de namaly ma izy hoe 1 hectare izy no tany nomeny chambre de commerce et d'industrie ny Antsinanana ho any Cisco 2 ary ny olotsotra no nagnamboatra efitrano sekoly io fa ny tompon'andraikitra no nahazo fagnasagna atamin'ny fitokagnana angamba mety sy fahotagna no magnatoko ny fagnasagna raha amin'ny fomba tsika gasy 8 km miala tanàna no vao misy CG ary noho ny olagna izegny no nitsirian'ny hevitry ho an'ireo vahoaka atao antoerana. Zay ny version marigny zegny baka amin'ny Ben Ali tsara marigny fa alohany zay nangala sary igny zegny tagny amin'ny taminao Ben Ali tam publication nataonao angalanay sary aro igny dia efa nivakinay article lava be zegny nataonao makasika ny inauguration io apetraka amizay fagnotaniagna Ben Ali makasika ny publication zegny ny natao en point carré io ampodiko vakigny aminao zao de tsy azonao tsy valeran 4-4 aby eky no bebe ny école ny tokanagna ty va sa hoe mangina vava fa mba magnamboara koma vita de misy sary aro io sary ny école zegny ny tokanagna io ndraiky sary ny gouverneur miaraka amin'ny olo maromaro de misy 4-4 maromaro be koa farary koa. Ben Ali am raha zegny nisoratinay zay aia ao no misy mivolagna fa hoe fanjakana no nandeha nagnamboatra io école io ka mahatonga anao mandefa MP ty aminay volagna fa azavoagna ny version aia am raha satinay tao koa misy mivolagna fa hoe fadisoagna zegny ny mandeha magnatogno invitation tsisy tsy zay sady mba tsy azonao ny tiagna avy agnatin'le raha satria am raha satinay de tsisy zay raha volagninao azy feky bako am raha satinay to aia mo nivolagna fa hoe tsy olotsotra no nandeha nagnamboatra io efitrano io tsisy zegny ao aloha ngamba zavegna izy amizay toko mba zavazava aminao bebe kokoa Ben Ali Djomami toko vidéo izy ty volagno satria efa nambarany tagnatiny MP fa oabokanay eto version nao azay le version nao de azavianay koa le mahatonga zay nagnano publication alaitsika ohatra Ben Ali anao zegny ataotsika hoe misy vahoaka andesinao agnatiny fokontany araiky de mataonao misy vahoaka agnatiny fokontany araiky zegny misy anao Ben Ali ataotsika hoe anao zegny nosefy fokontany de dika zay anao no responsable ny vahoaka io dika zegny ny resaka infrastructure agnatiny fokontany misy anao io Ben Ali anao responsable azo anao tokony magnano zegny ka alaitsika ohatra fa hoe misy amin'ny vahoaka zegny agnatiny fokontany zegny andesinao Ben Ali izy navita ataotsika hoe navita nagnamboatra vovo ohatra de vovo nataony io dia hoany vahoaka zegny agnatiny fokontany zegny fihezinao Ben Ali de anao zay kainy izy agnano inauguration na vovonazy vovony vahoaka zegny namboarigny io zegny de nohony ary izy le volanao zay nohony fasahiragna zegny misy tamindreo fokon'olo tao naviandreo nagnamboatra l'école io fa letsika ohatra hoe nohony fasahiragna misy zegny ny vahoaka no naviandreo nagnamboatra vovo zegny ny vovo Ben Ali tokony anao magnamboatra vovo ho any vahoaka de vahoaka io mikaiky anao navita vovo izy agnano fitokagnana vovo izy anao boko Ben Ali anao isahiragna anao boko ndraiky anao stet anao mititiny mitonga aletsika ohatra anao boko mbola mitonga tobily tsara be anao boko Ben Ali bako io amizay koa anao boko mbola mitaotsika hoe mbola misy tavoangy rano amin'ny tavoangy koa zegny desinao boko stetch hoe
allez vaono ça y est les vaoka c'est tout n'y a pas problème nous vaoka yu Ben Ali fono boko de kan tonda 4 non de inauguration na vovo asas no l'exemple teneleng vaoka ça y est Ben Ali na ngombo cha l'école zengen vitandu yu vaoka ça y est de gouverneur etska boko Ben Ali tonda 4 mandem tok nga yu école yu Ben Ali de no normal vezei normal vezei Ben Ali isgot ska mis 4 nampagnin mas go watcha fa we mga watcha l'école ro ho we vu que na ska fu mis 4 champa fini fa na 4 yu école na mborndo na ngin ko na pianga ro bana to normal yu école Ben Ali reska wa vintaran ka zav nga yit rom zal vlanginosi 8 km mela tanana jo fu mis CG faro na ngambwacha azoto kuma ngambwacha l'école fangase stok nessa niwi piton de fanzakana ule meza tsika fai fanga mangano zay histoire nga voka mba fanangana atsika boko tsika mbala style de 4x4 bako normal vezay tranquille ve conscience no Ben Ali amzay monsieur le gouverneur monsieur le défend piam naka fa wi azamidi kam ni amra karayo tizana malwe en fait gouverneur blanco ara faizanza is blanc changinuza satia yu gouverneur e mandir nema 20 tanus bel viltang deses vla sa gouverneur yo afatsué donc sis mongo baul si fi kinsieko ar mbalo famille ko mis mbalo fonu gouverneur am nandere kam batte ko bangan dibam najo marmara te continue nga is makas ne ndek chimisis ar comme casque vidéo zingen na ton faran parenthèse zingen mande bi nyam réseaux sociaux. Qu'est-ce que Disney font ba flan ko jabsi Disney publication que na tok Ben Ali ngo information anga no ko sa fati avoko la fu fadia sambion me vet sketian